Enn ti mesaz pou to paran. Bien kontan bann inn divorse. San bikini, san monokini, an ka trouve mwa bien toutouni. San bikini, san monokini, an ka trouve. Zot inn kontan, zot inn demande, zot pe regagne. Wi, nou pe vini avek enn nouvo video, gras a zot sipor lor nou fan club, nou pe resi manz ar li, trase, koupe, fer video pou zot. Lasemenn dernie, nou demande ki mesaz to ena pou to ex, ek mo'nn demann zot ki zot anvi nou demande aster a nou bann piblik. Donk, lor Instagram, superstar_labe_, zot inn fini dir mwa, mem lor TikTok, mem lor YouTube, zot inn fini dir mwa, demann bann dimoun ki zafer zot inn fer ki zot paran pa kone. Donk, zordi, nou dan Port Louis, saler pe donn bal. Zordi, nou pou al esey rod bann dimoun e demann zot ki zafer zot inn fer ki, kouma dir, zot paran pa kone. Nou espere, kouma dir, zot pa'nn tro fann sa gro dal la, kouma dir, parski sinon dal pou al fann zordi la. Ale, san pli tarde, nou al koumans video la. Mo anvi demann twa enn zafer, ki mesaz to ena fer pase a to paran? Mo paran? Wi. Mo mari kontan mo mama, mo papa inn mor, ena zis mo mama tousel, mo mama get mwa. Li pou enn ser osi, ser inn gagn zanfan, mo mari kontan. Wi, misie, enn ti mesaz a ou paran, silvouple. Mo kontan zot. Ek mo ti anvi kone ki zafer ki ou'nn fer ki ou paran pa kone. Ki mo'nn fer mo paran pa kone? Wi. Sa pa kapav dir, sekre. Ki zafer ki to'nn fer dan to lavi ki to paran pa kone? Ki zafer mo'nn fer dan mo lavi? Sa pa kapav dir sa. Ah, domaz. Nou pa pe gagn bann sekre la zordi, medam e mesie, me nou konba pa fini la mem. Nou pou kontign demann bann dimoun ki zot inn fer ki zot paran pa kone. Me nou pou rod sa bann sekre la, nou pou garde nou, marke garde. Ou mama, ale, mo anvi kone ki, avan ou laver la, ki mesaz ou ena pou ou paran? Ou mama, ou mama. Tati, mo'nn demann li ki mesaz li ena pou ou. Li pa pe dir nanye. Ki ou ena pou dir lor ou tifi ou? Quelle relation de mère et fille. Toulede inn dir bann mo tre, sa inn tous mwa. Bonzour, enn ti mesaz pou zot paran. Non. Bann zenes zordi la, bien, kouma dir, kontan zot paran, mo trouve, kouma dir, zot pe anvi pas bann mesaz tre konstriktif, bann mesaz tre inportan a zot paran. Wi, bonzour, enn ti mesaz fer pase a to paran. Wi, mama, pa bliye telefonn mwa kan to gagn letan. Ek mo ti anvi kone enn ti bout. Ki zafer to'nn fer dan to lavi ki to paran pa kone? Dezole, mo'nn manz to Kit Kat sokola. Ayo, gagn trape. Serye twa, mersi. Bonzour, enn ti mesaz a ou paran, silvouple. Non, non, sa va. Hein, sa va? Ou paran, sa va bien, mersi. Bonzour, enn ti mesaz fer pase a ou paran. Non? Ale, mama. Ki mo mari kontan zot ek mo espere zot fier de mwa. Ale, aster mo anvi kone, ki zafer to'nn fer dan to lavi ki to paran pa kone? Mo'nn kas pise. Felisitasion. Tati, inn ariv ler pou mwa li aster. E mo ti anvi kone ki zafer to'nn fer dan to lavi ki to paran pa kone. Sov leson la, se bon. Cristiano Ronaldo, siu! Sa wi, mo kontan to fransism. Montre to figir laba. Tati, ki to'nn fer sov? Non, non, nepli fer aster. Non, aster. Aster bon zanfan. Ale, mersi, bien kontan. Wi, ki kestion to pe demann mwa? Ki to panse lor Joker ouswa Armada? Mo panse Joker se Kartel, Armada se 666. Ki to panse, twa? Wi, Red Cup, non, Black Cup. Hein? Wi, wi, Red Cup, Black Cup, Black Label, la. Kot pe fer Black Label? Kot pe fer Black Cup? Ale, enn ti mesaz pou to paran. Mo paran? Wi, get laba, to dir zot, bann la pou gete la. Soz, mo pa kone. To pe gagn belfi. Ek mo ti anvi kone ki zafer to'nn fer dan to lavi ki to paran pa kone. Sorry. Hein? Kalite langaz kapav koze lor la? Ki langaz? Mwa? Ki langaz? Mersi, zot, soz, kouma apel sa, pey zafer pou mwa al lekol, tousala, non, zafer ki mwa dir to paran pa kone. Seki mo pa kone. Kalot la, non, mo ti a fer gran gob. Mo osi parey. Twa osi to ti al fer mem zafer? Wi. To ek li ansam? Non. Hein? Hey, hey. Ala non, mwa mo ti al kot mo ex. Wi. Ti a fer. Me enn ti mesaz pou to ex. Enn ti mesaz pou paran? Mo mama zoli. Apre? Li mari ker pou mwa. Ale, ki zafer to'nn fer ki to mama pa kone? Kap lekol. Pa fer nanye, pardonn, li koz vre, Tati, pa grav. Mersi boukou. Mo papa Blo ni ratatata, mo bandi. Bon kouraz, to kapav travay. Li bon. Ale, ou aster? Mwa? Mwa? Mo pa kone. Pa dir maman, papa, je t'aime. Moi, je t'aime de tout mon cœur, au fait. Ale, aster dir mwa, ki zafer ki zot inn fer, zot paran pa kone? Ki zafer mo fer, mo paran? Mo kontan enn garson dan mo lavi. Fini kone la. Fini kone la, hein? Fini kone garson dan so lavi. Aret lekol, marye li, twa. Sa la, li sov touzour, mo dir li. Twa, to kontan tifi? Hein? A mo paran, mersi, li pe get mwa bien, li pe aprann mwa lekol. Bondie vey lor li, ed li, pou li kontign ed mwa, li osi parey. E ki zafer ki to'nn fer ki to paran pa kone? Pa kone, enn ta zafer, ha. Enn zafer. Non, pa kapav dir. Ah, mo bien kontan mo paran. Ek ki zafer ki to'nn fer ki to paran pa kone? Ah, mo kap lekol. Mo paran ki mo tre fier de zot, malgre defwa nou bann sitiasion, zot pa tro la dan mo lavi. Kanmem, zot avoy mwa tou soutien ki mo bizin pou mo lekol. Sirtou dan mo ledikasion. Sa bien inportan. E mo anvi kone ki zafer ki to'nn fer ki to paran pa kone? E ti ena enn fwa, dan lexame, dernie zour lexame, mo ti tarde, ena enn posibilite ki mo ti pran bis normal ki mo ti bizin pran dabitid, e ki mo ena bann kamarad, mo ena amize. Ah, bann konpozan amize. Wi, amize. E selman ki klas to ti ete alepok la? Ah, me mem la, Form 2. Form 2? Wi. Ki laz to ena? 14 an. 14 an, ena pli lon ki mwa. Ki dile to'nn bwar? Me mo dile normal. Dile normal. Mwa, mo ena enn frer, 15 an mem. Parey kouma twa mem. Me mo mari kontan ki mo'nn zwenn twa. E mo espere to res bien. Mersi. Wi. Avius, to frer? Ah, se enn bon kestion. Wi, enn zoli kestion. De viv lao 100 an. Sa, wi. Ek mo anvi kone, ki zafer ki to'nn fer ki to paran pa kone? Enn to bizin kapav dir lor kamera. Hein? Non, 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 pa pou kapav dir. Enn ta. Non, ta. Ale, enn. Pa pou kapav? Non. To mama kone to kontan garson? Hey, non, mo pa kontan garson, mwa. Mo pa kontan garson. Mo pa kontan garson, mwa. Vwala, nou ariv lafin sa video la. Mo espere zot kontan, zot riye inpe. Si zot anvi support nou channel, ena enn nimero anba, zot kapav support nou pou kapav kontign fer sa bann video ki nou pe fer la, parski mo dir zot, li koute pou fer sa bann video la. Donk, pa ezite, kouma zot kapav, 1 roupi, 2 roupi, 5 roupi, 10 roupi, kouma zot kapav, ek zot gagn lasans pou rant dan fan club, kot zot gagn bann exclusive content, zot gagn bann sans pou zot dan nou bann video, zot gagn enn ta, enn ta, enn ta zafer. Tou dimoun ki finn support ek pe kontign support, mersi, mersi boukou, infiniman. E nou ena pa mal de dimoun dan le fan club, ek mo anvi zot zwenn li, zot kapav gagn plis content, zot kapav gagn plis video, e plis, kouma dir, lavantaz. Sinon, mo espere vremem ki zot kontan video la. Pa bliye dan komanter, zot kapav met bann lezot kestion ki nou demann bann dimoun, e zot kapav osi dir ki landrwa nou vini, parski nou vinn Port Louis, nou vinn Port Louis. La, mo tann dir bizin vinn Flacq. Eski bizin vinn Flacq? Kot sa zot anvi nou vini, nou pou vinn kot zot dir nou. Donk, pa ezite pou like, comment, share, subscribe, e mo trouv zot lasemenn prosenn pou enn nouvo video. Peace! Bonjour encore une fois, monsieur. Wi, mwa osi, mo ena fer enn mesaz pase. Mo ti anvi dir mo mama, mo papa, ek mo bann paran koumsa, ki mo bien kontan zot, e pa bliye, zot kontign donn mwa 50 roupi toulezour, pou mo kapav aste mo bann ti gato, ek zafer ki mo'nn fer ki mo mama, mo papa pa kone. Savedir, kan mo mama, papa ti pe dormi, Dir, dir, dir. Li pe avoy enn bann klas pouri. Mo manz li kouma enn dal pouri. Sinon, ki mesaz ou ena fer pase? Pena. Pena. Pase, frer. Ale.